Batuk dan bersin ketika salat, apakah salatnya batal? Sahabatku, para ulama seperti Imam As-Sanawi dan Al-Hatib Asy-Syarbini menjelaskan bahwa batuk atau bersin yang terjadi tanpa disengaja, terutama karena dorongan alami tubuh, tidak membatalkan salat. Hal ini karena manusia tidak mampu sepenuhnya mengendalikan munculnya batuk atau bersin tersebut. Sumber: Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Sementara itu, menurut Imam Ibnu Qudamah dalam kitab Al-Mughni, bahwa batuk yang tidak disengaja termasuk perkara yang dimaafkan dalam salat. Suara yang keluar karena batuk tidak dianggap sebagai berbicara, karena tidak dilakukan dengan kesadaran atau niat untuk berbicara. Begitupun, Imam Ahmad juga menjelaskan suara yang keluar tanpa kehendak, seperti tangisan, bersin, dan batuk, tidak membatalkan salat selama tidak dilakukan dengan sengaja. Sumber: Al-Mughni.